smatraš, brgle, ovo je? E, kak se zove vepar s tri noge? Kak? Nepar. Jesam ti, pička ti, Martin. Evo, kukurac, krasno, sad sam ovaj ne zjebam. Ej, znaš da je magazin u petak? Kaj? A magazin je u petak. I? E, idemo. Bude išla Jasna i Pero. Pa boli me, kurac, i za Jasnu, i za Peru, i za magazin. Kaj ću tamo? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Nika me ne vodiš, nigdje ne idemo. Je, okej, okay, to si skužila. I, kaj je sad? Dobro, budem išla sama. Ma nabijem te na kurac i tebe i magazin, nikam ti ne ideš, li ti jasno? I daj mi stavi, gladan sam. Alo, gladan sam! Kaj je to, fora neka? Ti kao protestiraš, a? Samo mi nemoj zvati onu kuću za pičke i pedere, jer ću im svima jebat mater, jel ti jasno? Jebi ga, stara. Čista psihologija. Jebem ti mater ruču. Papira! Nema jebenog papira! Dobro. Piću joj materinu ljenu neurednu. Koji kurac radi cijeli dan? Češe pičku jebenoj mati. Komad papira obično mene tu stavi. Koji je to kurac teško u priču? Kaj mu sad? Kaj mu sad? Kaj ti? Kaj mu sad? Kaj ti? Matra, ti ćeš mi... Jebem ti majku u piću. Kaj vi gledate koji kurac? Kaj? Nikad kurac niste vidjeli. Evo, na, na, na. Pička ti materina. Najbala si sad. Kaj gledaš koju pičku materinu? Ti nije dosta, jel? Pička ti materina, da ti pička materina. Usreba. Ah. Evo je kizom, to foto mala. A pazi u sisice, e. Al dobro, a? Pa zvetno bi bez pardona, e. Zabio ja sam, amigo. E, mala, e, pa daj po korac, je, čoče. Evo ide Bengalka, e. Molim vas, napustite teren. Ovaj teren je privatan. Usrao se, glumi frajera pred malom. Ja ne znam kog bi prvo pojebal, nju ili njega, e. Ja brinem da bi nju. Jel me čujete, ej? Quiet, please. Napustite teren. Daj, stari, igre tenis, bolite kura za nas, ajde. Nemojte me provocirat. Usrali smo se, stari, sorry, nećemo više, e. Mala, je li prema tebi tak agresivan, e? Jel ti, ono, daje backhand, ono, od strane. Marino, idemo. Ke Marino, jevete. Tim se zove ko onaj kauč za more, jevete. E, ljudi, neću vam papu govoriti. Dajde, mati, napustite teren. Kaj je Ivanišević, ha? Kaj je? Usral si se? Nisam se usral, ajde van. Kizo, jebi ga, moramo van. Kurec, jel ti tek smo došli. Pazi da ja tebe ne bi zadal sad penisa, jebote, na travi je. A, jebem ti mater! Možemo li dobiti još dve pive, molim se? Dobre, će! Evo su i frendovi iz rata, ne, keksi, zombi, e.
Bili smo skupu, sta drugo je, pa kaj je, a? Nisi pisao. Viški, ovo je moj friend iz Sparta Krpa, e, jebeni igrač, legenda, e. Sto druga, a? Ja, malo smo plivali po kupu. Da, jebe. Plivali 5 godina, stari. Stari, ja sam cijelu Slavoniju i Bosnu prošao ljevati. Tu kupu sam mogla držati sam, prema tome nemate se kaj tu kurčiti. Pa nemo sad pičkarli, jeba. Moramo se skup držati u pičku. Pa kepa, svi smo Hrvati, e! Možemo biti dobi 2 pive, kečiš ti, čelovi. Kečiš ti. Stari, ne našao si trebu, naručiš pivo, dobiš pivo. Je. Dobro, da, kaj, svak zove rundu i u kurac, ne, kaj, ajmo. Nećemo zvat, ajde. Aj, kaj si rekao, Bosna u pičku? Zlosala, jesi suzu zlosala. Nisam, jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratovao dok ste vi na kupi, kaj, krave čuvali, jebote. Jeste ratovali, tam čeo, tam ste sve silovali, tam ste sve opljačkali, sve ste spalili. Zato mi se Fres 308 vidio da je kodera iz Bosne. Pa se povuci to jebe tu. Da, da, da. Kaj da povuči? Povuci to jebe tu, vete. Povuči me za karu, majmo. Dobro, dajmo popiti. Sam malo, čekaj, kaj si rekao? Puši kurac. Možda ti glavu razbijem sad. Možda i tebi glavu razbijem, pička matra pederska. Ta sto druga ste onak sami pederi bili, mamo vam jebe. Jeste se guzili tam? To su mi Fres. E, nemoj pivu Ne bo meni niko rundu zvan, mamu ti jebe. Pičku materno, zvan u policiju. Kaj ti jaučiš koji kurac, zapravo sam vam besplatni facelifting jebe ti, kurac. Krpa jebe te šuja, e. A odi u pičku materno, pa ne, ne zove. Ne, ne zove. Jeven ti mate, znao sam da me neke sjebalo, jeven ti mate, nemre se normalno prošetati po gradu, nemreš pivu u miru popit, kizo, jebali te trendova. Da nemoj ga, nemoj ga, jebo. Jebe te, ono. Keks, ono, paket, sorry, jebati. Kizu, kurcu sam. Odi u kurac, zombi. Krpa! Je! Kaj ima, je? Kaj ima? Ideš na tekmu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali, onaj, ma kak inače, ne? Ne moš sačekat da pogledam. Ne, okej, okay, sam mislil dok ga gledaš, ako ti nije bed, sam da mi stisneš, ne? Joj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater, sad mi se onaj pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti, jer ću te Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogodit, pa znaš da ja znam pit, ne? Je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupno. Daj, znači, daj mi duplo ga, ono, ne? Ba da te ne jebem bez veze 2 puta, ne? Oj, dečki, život će vam proć, pitat ćete se u šta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja ćete takvog, sam ločete jebal vam pas mater. Dobro, kaj, pa tekma je, ne, daj, buši i ti kavicu neke. I šta sad, zato što je tekma, morate se oblokat. Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu, znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćer, jel? Da, 2 jebem ti. 2? Aha, školi su sad. To, kaj, pa, gde su, nikad ih ne vidim, ne? Šta misliš da ću i ovu prdekanu dovesti, jebem ti mater, to su fine cure. Jebem ti kaj sam oženil. Daj, Milica, dok si još tu, pa mi ga sam stisni, ne? Kizu, tekma će ti počet. Sam normalni, nemoj dupli, ne? Kuš, pa ne vrem, mi bez friendala, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? Pa dolazi Krpa i ekipa, ono, mislim, pa s njima idem, ne? Znaš kaj je, bilo bi jebeno, majke mi je ono, znaš kaj je, Krpa je tak nabrijan, čovječe. A šta ti njih čekaš? Krpa, klepa. To su mi friendovi, pa ne vrem bez njih ić, ne? A ti njih čekaš? Pa fino su te friendovi zajebali. Kaj? Popili su pivo i otišli, eto kaj. Zajebali su te čovječe. Daj, kaj bi me zajebali, pa Krpa je rekao da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion, ono, ko ekipa, ne? E, znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebaviti. Ja sam ti lijepo rekla da su otišli, nemaš tu kaj visit. Ajde, vozi na tekme su ti. Kaj su fakat bili tu? Da, bili su. Su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neku poruku ili nekaj. Šta sam ja ovdje, jebena sekretarica, pička ti materne, sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta hoćeš od mene? Da, niš. Mene ste našli zajebavati, nema mater kronersku.
neške, koji kurac meni ova tu stalno dakši za vrat, jebote? Kaj, sam ja neke ukrao, mislim, kaj, ima nekih problema? Nema. Ma koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj sam ja neki klošer, jebote? Kaj ti misliš da bi ja tu odmah neke odavde? Da bom kral tu u ovoj rupi, jebem ti mater. Kaj si pravite tu, delate za dva soma kuna, pizda vam materina, aj. Imate našu bonus kartu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, nema me jebat, koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je jebat? Sad si trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Daj, naške, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, kum je kurac i vas i ovo dječana, jebate, jebo mi pas, mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. Pa maršu pičku materinu kožu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usrano. Jeste, došli, djece, zariba se! Jebem ti mater, srpsko, cigansko, aj siđi dole! Pišku mater, jeba se mogu na skurte! To je neki tip puš, kaj su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebem, postale derpe, ajde siđi dole, jebem! Zavisi tipa, jebem ti majke, proljeva vodu! Da, da, ono ima kapicu sve, kuš, sad je najebo zikr. Kaj se vas dvojice smijete, jebem mater narkomansku, e? Pa treba tu jednom riješiti stvari više da pokažemo ovoj bagri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej, ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličko ustaško. Samo malo, kom ti jebeš mater katoličko? Njemu, kao, možda nije četnik, da, možda je naš koji. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličko, ti jasno? Da. Pa zajebancija je. Zezus. Zezo, nije to zajebancija, jebem ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac krpa? Pa de pa zeza si krpa. Ti šuti, jebem ti mater. Njemoj stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojica sumnjivi. Kaj, kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kej, Kizo ti isto sumnjivi. Kizo je bilo u ratu dok ste vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličko. Daj, čeo ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsinki i jeba svoju mater, sad puši se kurac. Oj, kurac, krpa, jebo te, deo je to čoveče, deo, jebo te, kaj ti je. Ako bi tu neko jebal mater katoličko, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebem. Sad ćeš me nabiti, kakvi ono, kakvi četnici, kakvi Srbi. Kaj, kakvi, pitao bi ja tebe, kakvi Srbi, da nisam bil u ratu, jebem ti govno na Rumansko. Zakim sad ne odimo negdje ono na cugu, ne? Pa da. Prvo nek mi se ispriča. Ega, Da mi se ideš ispričat na oltar domovine. Hajde, kurac. Hajde, kurac, krpa, evo te. Imaš mi poljubit oltar domovine, govno jedno, drugi raški. Na Medvedgrad, idemo na Medvedgrad. Idemo na Medvedgrad. Idemo na Medvedgrad. Jebem ti, mate, jebem s ovim uđu. E, Kizo, jebem. E, ak mi se zrigaš po auto, ubiću te. Jeb, sam se malo... Aj, jebo ti, krpa čovječe, kaj ovakak voziš, ja ću se zrigat, majke mi mile. Dobro, daj, di je to, mislim, stvarno. Jebem, majmune bi vas sad naređe tu sve ostavili, jebo. Tu je u kurac, kaj ne vidite vatru, je. Koju vatru, di ti vatru vidiš u pičku, mar, vatru domovine, jebo. Je, evo. Tamo mi plamen je, kje ne vidite. Majte ti. Stari, noške, moramo neki poduzeti ili odjebati odavde? Kako to miš poduzeti neke, nije kuži? Ne, nemam pojma. E, ima neko vatre. Kaj, koji kurac radiš tu? Kaj, s ti moraš napit svako večer. Jel to opet seraš? Ha? Kaj, to svako večer moram glavit. Jebote, fakat sam pretoleran. Ti znaš da ja danas nisam imala s čim ići u dućan? Kaj? Jebote, ne mreš to radit svako večer. Pogle ovo, niš. Kaj? Jebote, od kad te čekam u pičku? Evo ti, pa si sam kuhaj, sam si pegle. Kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Pitan. Kaj, misliš da se bojim, uopće se ne bojim. Kaj smo rekli? Pusti me, zvaću policiju! Kaj ćeš? Policija! Pička ti matira, ti ćeš mi policiju! Pijete ti mater, usta! Bezobrazna, pička li ti mater! Policija! Rekli još jednom, jebem ti mater, ti jebem mater! Jebem ti mater! Jesam
ti rekao da mi ne spominješ mater, jebem ti mater, jebem mater, jebem ti mater, ja sam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička ti mater, ja sam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička li ti mater, a e, ubi ti te mogu sad, jebem ti mater, ubi ti te mogu! I mater, pička mater, ja usana. Suse, opet celu noć nismo mogli spati, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral nevom, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. To je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak, sram vas more bit, tata bi vam mogel bit. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Drugi put ja mu zvat policiju, ja to više toleriral nevom. Berete se tu po cijelu noć, sam Bog zna kaj delate. Prav za prav, dobro, ja znam kaj vi delate. Ja to više trpim, ne bum! Možete ti da ja tebi dođem tam, jeli? Ajde, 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 kaj misliš? Misliš da se bojim na bavu? Ne bojite se! Prostake! Prostake! Ajde, dođi! Kaj bežiš, koj kurac? Kaj bežiš, koj pičko? Evo ti gara! Evo ti gara! Ja sam neka kurac, pička ti mater, čilava. Ti pička! Evo što mi je travu kosila. Kaj? Možda te otvoram doktoru u pičku? Jel? Možda te otvoram jebenom doktoru? Alo, zadnji put te pitam. Kaj? Da, ne, hoću, neću. Ma ne, predobac. I kakav je ovo nered? Koja je ovo pička, mile, matere?